Lahan jangso field along chiro ri ton i. Punu ta sele leso li. Pi ta sele leso li. Kardom don marli, pini abang ke yo rat asai klem, penap pen pathu pangcheng dak Hanjangso playground lo, Hanjangso playground lo, to dak khel maharon pathu de state level an lo. Lasi itum ta ning arong parlo, dak Hanjanglangso along lapuson kapathu mane state level kapathu kevang apot. Nelitum Hanjangso bitung pen ta ka kadokave ila kevang keklem thek atum aphan choro parlo. Nelitum jo rat asai keklem lo dak, ali kepangthir, National Highway ali angkung kung, keletra do-an ba kangram do-an nelitum dak sapha lo, da rat thurpak si, dak Hanjangso rat do-an sai klem pangcheng lok lo yo, penap. Don marli, nelitum rang pan lok lo yo, nelitum pan lo yo, pan lok lo, pan bai dak lo mane dak ni, dak tak. Tapi penap pathu pathu state level pathu hala khel maharon. Nelitum ta yo la ali pangthir nai pu asai si klem bom lo yo. Non klem lok lo yo. Yo khel maharon. Hai tum vang ita hai. Si sapha lok lo yo. Mo pen ta pangthir lok lo. Non ho pan dola. Lahai aram pan lapo. Non abang ke lap, lahai pen dolang, lahai dolang. Pan lapo, pangthir lapo, lasi penap khel maharon state level dak atum Hanjanglangso along do ke, arong field. Dak Hanjanglangso lo khel maharon state level pathu dui. Nelitum ning arongpik a, dak Hanjanglangso along ta lapuson state level nangpathu apot. Lasi nelitum ta rat thurpak si la ali haihui abang kepangthir asai paklem lo. Lasi nelitum ta klem bom lo yo. Lasi atum ta penap nanglang ning lo. Pathu abang ke penap pen lo. Date 4 pen khel maharon. Dak Hanjanglangso pathu aklam, ante Hanjanglangso Sports Association along. Ladak si pathu pan dopo. Lasi nelitum ta lang nangpo, lasi nangtum ta nanglang bom dei don marli. Seta non bai ram pan patang lang yo, non pak to yo. Lasi nelitum ram pan lok la. Nanglang bom dei. Lahai ke so-arlo atum lo, karkok lok lok lo yo. Lahai ke, nelitum nang karkok lok lok. Player sai ke lahai ke ni. Bang kejui rang kilo, penang nap pen tang vang ne, chinine sitame yo, bang atum kekhela atum saide lo. Punu ta sele leso li. La phi ta sele leso li. An sar phi ta nang sai klem lim ya. La phi ta yo. Sele le phi kan. Marli atum ke klem lok lo yo. Sele le pik. Oh. Yo, ni marli atum sai keklem lok lo dak, ali kepangthir asai. Pan lo bo, pan lo lo bo komo. Pan lo lo bo. Marli, rat asai klem lok lo. Rat asai pulote, tapi bang ta sele le det ni. Ni thang thang lang det. Marli, rat asai pulote. Pai tita ke pan lok lo yo. Sele le pik. Sele le pik an ata. To dap pen itum sai nangcherap dun. Alang klem chepaduk pik an lo yo. Don marli. Lahenlo, pathu aklam lo. Penap pen dak khel maharon padopo. Jo. Kelang misu kali yo. Mane field chiklam pik an. Hala bang auditorium lo. Kelang misu le. Thepik be. Adim asin dak bang pathu mane football pathupo. Longni dolo dak ek long pong ho dan ni lo. Longni. Don marli. Jo, field he. Mepik a. Chiklam pik ya. Field ako me ta mepik. Yo, field a thepik. Lasi nanglitum ta pathu nampak nanglang non, anke ladak atum ta chepaduklo. Jo la, mama ya ladak abangke cricket pathu place lo. Jo, lang misu kali. Lasi kadokave ta ning arong nang athe ladak Hanjanglangso along lason mane keme keme pathu kevan apot la kethe keding atum aphan ba la keklem kedam atum aphan ta ning arongpiklo. Lapuson kepathu kevan thek apot. Lasi dak Hanjanglangso bitung pen ta neli ahin pen kadokave la chepaduk aphan ta ahirjume. Don marli jo field ekdom leadership an langmepik an. Penap pathu padupo. Lasi nanglitum ta nanglang non. Kadokave atum ta dak state level kepathu along nanglitum vang non. Anke ahir mane ning cheparong nang, support dun nang. Kadokave la pathu aklam, kepathu players atum aphan, kadokave atum aphan ta. Itum ning arong pen atum aphan pathu thekji aphan ma pathu aning arong aphan ekdom mesen mesen pen padu nang, paphla nang, pathu nang. An heli tame nanglang humpo, pini jo ekdom pathu aklam nangkelang, ba holo sai keklemlo, lasi kadokave ta dei. Western lo, langmeso lo, ta arjumepik a, ladak pathu aklam nangkelangdun abang lo, langmepik amen ta arjumepik, abolon ta mepik. Jo ekdom jo. Labang ke stage lo, langmeso le dak kethe kethe atum dopo dak. Anke chechardun lap. Labang ke auditorium lo. Langmeso le. Jo. Khel Maharan 2023 pathu apotsi dak non abang state level kung an lo, si. Kadokave ta nanglang non dei don marli jo kelang meso le. Non abang ke sai jun nampo. Klem chepaduk apot. Chu sai klem bo. Langmeso le ketereng. Oh my God. Chu langmeso so le jo. Arjume bolon me atum no. Dak do to an ke arjumepikpik an. Jo, arjumepikpik an. Lahai tang klem chepaduk nai nai atum no. Lahai Miss Hanjanglangso abangpi lo jo. Arjumepik an. Jo, a plate ta langmepik. Ne chodampo. Ando unai dei. Jo, Miss si nai hor pon dopik an. Chehor re biya ma, mate chepon re biya ma. Arjume atum. Oh, choro lo dei ha. Oh. Dam bing kong ko. Coba bang arjumepik an. Por dulu ke. Mukhang pangthek. Dulu. Jo. Breakfast ta mepik an. Pilo ketok ke na. Arjumepik lagi. Narlu aphan na. Narlu aphan lo. Arjumepik pipi teng tong ni. Don marli ladak abang ke penap an pachopo, adim mepik an. Jo, catering atum ta doi dak. Jo. Breakfast lo don marli la puri, choco pen gakhir. Titi. Sono. Chulu nang ne. Si kadokave na penap nanglang aphansi ning chethelo dei ho. State level pathu na dak Hanjanglangso playground lo. Si kadokave ta mo vang dei. Oh, breakfast chuling mat. Laso aklam along kedam long ma hai ning sampik an lo. A field masi chiklampik mati. Dak Hanjanglangso field along chiro ri tam i. Athe a field mepik an. Athe non son ladak football pathulo. Ge hala dak abang ke kaprek ako pathu thupo. Ne a field the tan mat longni bidet. Yo, si a field abang chiklampik, langmepik, lasi kadokave ta penap nanglang non dei ho. state level kepathu apot dak Hanjanglangso rat do-an chithur pungra dak kepathu ning arong pen lang nang. Ansose bang akhei atum ta la players atum ta ning arongpo, ante itum aphan pathu akemesen mesen theklongpo, lasi nanglitum ta nanglang mono dei ho, don marli ho. Lasi neli channel same subscribe lang de subscribe non. Lasi penap theklongpo dei don marli akhela abang ke dei ho. Bye bye, tata, good night, see you tomorrow.